Cek, satu, cek, cek. Cek, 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 satu, cek. Cek, cek. Cek. Cek, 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 satu, cek. Cek, cek, cek. Cek, satu, cek, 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 satu. Cek, cek, dua, cek, dua, cek. Cek, cek, cek. Cek, satu, cek, dua, cek, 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 satu, cek. Menyembah Yesus. Cek, cek, satu, cek, lo, lo. Cek. Cek, cek. Cek, cek, lo, lo. Cek, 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 satu, cek, cek. Cek, satu, cek, cek. Cek, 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 satu, cek, lo, cek, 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 cek. Cek, cek, satu, cek, dua, cek, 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 cek. Satu, cek, cek, cek. Cek, dua, cek, cek, cek. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Satu, cek, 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 cek. Satu, cek, dua. Cek, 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 satu, dua, cek. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Cek, cek, satu, cek, cek. Cek, cek, cek. Halo, cek. Cek, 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 satu, cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Cek, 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 satu, cek, cek, dua, cek, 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 satu, cek. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Cek, cek, satu, cek, cek. Dua. Cek, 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 cek. Cek, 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 satu, cek, cek, dua. Cek, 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 satu, cek. Cek, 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 satu, cek, cek. Cek, cek, satu, cek, cek. Cek, cek. Satu, cek, dua, dua. Satu, cek, cek. Cek, satu, dua. Cek, cek. Cek, cek. Syalom ma di hita saluhutna, selamat hari Minggu. Tamulai ma kebaktianta, martangiang na hohom ma hita di bagas rohanta be. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 135, ayat 1 sahat tu ayat 3. Rim ma hita jongjong. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Tigor do angka dalan ni Jahowa, jala halak partigor mardalan disi. Alai anggo halak parjahat, tarsulandit do disi. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung. Sai togihon ma hami tu Anakmu, asa Ibana nampuna hami. Lehon ma di hami haporseaon na sintong, asa holan Ho sambing haposannami. Unang loas huriam marhaposan tu angka na di hasiangan on. Ai holan Ho do haposan dohot haporusan. Sai asi ma roham, patuduhon tu hami dalan tu hatuaon, asa jumpang hami asi ni roham na godang i. Ala ni Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Marende huria hita sian nomor 14 ayat 1 tamba 4. Tatangihon ma patik ni Debata, i ma na tarsurat sian patik palimahon sahat tu patik pasampuluhon. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon. Unang ho mamunu. Patik papituhon. Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon. Unang ho manangko. Patik pasiahon. Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon. Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende huria hita sian nomor 162 ayat 1 tamba 3. adong dosangku na so adong di tano on, na tau haporusangku. Tusu pe tuon nama au. Rim ma hita jongjong. Paombun ma, o Debata, rimasmu mida ahu. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, parasi roha na sumurung. Na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho. Ndada mangasahon hatigoronnami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami, sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami. Ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Sipangolu hami. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa. Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun. Jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende huria hita sian nomor 475, ayat 2 tamba 5. Tung di dia jumpang ahu, Tuhan, sada songon Ho, na manogunogu ahu tu na sonang songon Ho. Sai marguru ahu tu Ho, sai marguru ahu tu Ho, Ho tongtong ihuthononku, Jesus Sipangolu ahu. Ayat 5. Sasorimago tung pangapul Ho gogo, ia bogas pe huida sai ihuthononku Ho, sai ihuthononku Ho, sai ihuthononku Ho, ia bogas pe huida sai ihuthononku Ho. Tabege ma hata ni Debata na gabe epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di buku Rom, Rom 12, mamungka sian ayat 17 sahat tu ayat 21. Rap manjaha ma hita. Unang baloshon hamu na jat alo ni na jat. Ringkoti hamu ma na denggan di jolo ni halak saluhutna. Molo tarbahen intap ni na tarpatupa hamu, tiop hamu ma dame maradophon halak saluhutna. Hamu angka na hinaholongan, unang hamu marlulu, pasahat hamu ma rimas i tu Debata, ai tarsurat do, di Ahu do pamaloson, Ahu pe mamaloshon, ninna Tuhan i. On pe, jumpa male musum, lehon ibana mangan, jumpa mauas ibana painum. Ai songon na pagukgukhon gara do ho tu atas uluna, anggo dibahen ho songon i. Unang ma talu ho dibahen hajahaton. Alai taluhon ma hajahaton i marhitehite na denggan. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende huria hita sian nomor 17 ayat 3 dohot 4. Dohot tondingku tungkap di adopan ni habangsami, o Tuhan, nang sude donganku nasa na marhosa, pujionna do Jahowa. Sai tongtong na sintong holan Debatanta do sipujionta. Rim ma hita jongjong. Nasa na tumanda Tuhan Jesus Kristus, sai endehon ma goarna. Nasa na porsea, sai ringgas patudu, na sinangkap ni Tuhanta. Sai tongtong ingoton, tongtong pujionta, sogot Debatanta. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di ganup portibi on. Rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, Na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting na maragam. Shalom. Selamat ari Minggu ma tu sude ruas na marpungu sadari on. Tarlumobi ma tu ruas na baru marminggu di gereja on. Hami parhalado dohot ruas pasahathon selamat datang. Himbauan gereja kepada seluruh jemaat. Yang pertama, demi terhindarnya kita dari virus COVID-19, Majelis Gereja menghimbau kepada seluruh jemaat yang berkumpul mengikuti kebaktian di gereja ini agar tetap mematuhi protokol kesehatan, antara lain cuci tangan, menggunakan hand sanitizer, memakai masker, menjaga jarak. Yang kedua, jangan meninggalkan sampah di dalam gereja kita ini. Tingting na marragam. Na parjolo, goar ni Minggu, Minggu 12 dung Trinitatis, manang hasitolusadaon ni Debata. Tingting na paduahon, topik Minggu, halak partigor di adopan ni Debata, atau orang benar di mata Tuhan. Tingting yang ketiga, ucapan ulang tahun kelahiran. Pendeta, Majelis, Jemaat HKBP Pagaran Nauli mengucapkan selamat ulang tahun tu sude ruas ni hurianta na marulang tahun, mulai tanggal 22 sampai dengan 28 Agustus tahun 2021 ini. Dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna, dilehon ma ganjang ni umur, hahipason, dohot las ni roha. Ayat nats Alkitab buat yang berulang tahun kelahiran, yaitu Mazmur 90 ayat 2. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Dan daftar yang berulang tahun ada tertera di tingting kita. Tingting na paopathon, ucapan selamat ulang tahun pernikahan. Pendeta, majelis, dan jemaat HKBP Pagaran Nauli mengucapkan selamat ulang tahun pernikahan tanggal 22 sampai dengan 28 Agustus tahun 2021 ini. Tuhan yang senantiasa memberkati rumah tanggamu. Nats Alkitab bagi yang berulang tahun pernikahan diambil dari Mazmur 92 ayat 13 sampai dengan ayat 15. Demikian bunyinya. Orang benar akan bertunas seperti pohon kurma, akan tumbuh subur seperti pohon ares di Libanon. Mereka yang ditanam di bait Tuhan akan bertunas di pelataran Allah kita. Pada masa tua pun mereka masih berbuah, menjadi gemuk dan segar untuk memberitakan bahwa Tuhan itu benar, bahwa Ia gunung batuku dan tidak akan kekurangan baginya. Daftar jemaat yang berulang tahun pernikahan ada tertulis di warta kita. Tingting yang na palimahon. Na di ari Rabu tanggal 18 Agustus tahun 2021 ini, nunga dibasabasahon Tuhanta sada dakdanak boru di keluarga ni amanta B. Sidabutar boru Sinaga, atau lahir di Rumah Sakit Hermina, sian Jalan Setialuhur, Gang Koran, Wijk 2. Hipas do dakdanak i suang songon i nang natorasna. Tingting na paonomhon, sermon parhalado. Di ari Kamis, di ari Selasa, tanggal 24 Agustus tahun 2021 ini, dipatupa hurianta do sermon parhalado ni hurianta masuk pukul 19 WIB, sahat tu na sidung maringanan di lantai sada gedung Sikola Minggu. Tu sude parhalado ni hurianta, asa renta ma hita mandohoti hita. Tingting na papituhon, permohonan untuk mendukung Karnaval YouTube HKBP Pagaran Nauli. Untuk memenuhi jam tayang dan viewers channel YouTube HKBP Pagaran Nauli, dengan segala kerendahan hati, kami memohon kerja sama dan bantuan seluruh jemaat dan simpatisan HKBP Pagaran Nauli untuk mensubscribe dan men-like akun YouTube gereja kita, agar kerja sama dan bantuannya kami mengucapkan terima kasih. Na paualuhon, sibahenon di bagasan tangiang. Na parjolo, T. Pasaribu, Wijk 3, opname di Rumah Sakit Advent. Na paduahon, Nyonya Sitinjak boru Hutabarat, opname di Rumah Sakit Royal Prima. Na patoluhon, i ma G. Marpaung, Wijk 2, perawatan di rumah. Na paopathon, Nyonya G. Marpaung boru Dolok Saribu sian Wijk 2, perawatan di rumah. Na palimahon, Nyonya Hutabarat boru Hutauruk, Wijk 6, perawatan di rumah. Na paonomhon, Nyonya Marpaung boru Manik, perawatan di rumah. Jadwal partangiangan, jadwal jumlah parmingguon, dohot torop di na di partangiangan, boi ma tabereng di acara naung adong di hita be. Songon i, songon laporan keuangan di ayat nomor 12, boi ma tabereng di tingting naung adong di hita be. Tingting tambahan na marujung ngolu. Na di ari Sabtu, tanggal 21 Agustus tahun 2021 ini, nunga marujung ngolu ni amanta Bahtiar Saragi atau Ompu Stefan Doli, tutup umur 63 taon. Na nihabaluhon ni inanta Siti Aminah boru Sinaga, meninggalkan lima halak dakdanak, opat baoa, sada boru, jala dua nunga marhasohotan. Sian huta, Jalan Budi Luhur, Gang Batak, Wijk 4. Disuathon na di ari Sabtu tanggal 21 Agustus tahun 2021 ini di pekuburan Simalingkar. Tatangiangkon ma keluarga na marsitaonon i. Tuhanta ma mangapuli keluarga asa tumibu tarapul. Songon i ma tingting di minggunta sadari on. Boti ma. Horas ma di hita. Marende huria hita sian nomor 229 ayat 1 dohot udutna, huhut papungu pelean 1A dohot 1B. Ai martua do sudena na so saudurani, dohot halak na sumurut sian na porsea i, na so olo mangihuthon tahi ni parjahat i, na so Sai lamos tongtong Ibana na so olo malos. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangarajai angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Amanami, inanami, naposo bulung, hahaanggi na pinaribot di bagasan Jesus Kristus. Tajaha ma sian hata ni Debata barita na uli di minggunta sadari on, i ma Psalmen 34 ayat 12 sahat tu ayat 18. Songon on ma didok disi. Ro ma hamu ale angka anaha manangihon hatangkon, asa huajarhon tu hamu parture ni biar mida Jahowa. Ise do baoa na mangkalomohon hangoluan on, mangkaholongi ariari marnida na denggan? Sai jaga ma dilam maradophon hajahaton, jala bibirmu maradophon pangkuling sipaotooto. Sumurut ma ho sian hajahaton, jala ulahon na denggan. Lului hasonangan, jala pareak ma i. Sai manatap do mata ni Jahowa tu angka partigor, jala pinggolna tu angguk nasida. Martua alo ni angka sibahen na jat do bohi ni Jahowa, asa disiaphon sian tano on barita nasida i. Mangangguhi do angka partigor, gabe ditangihon Jahowa do, jala dipalua nasida sian hagogotan nasida sude. I do ianggo sahat ni turpuk i. Horas ma di hamu saluhutna angka amanami, inanami. Songon i nang naposo bulung, angka ruas di huria na marminggu di ganup bagasna be, baik ma i angka na marsahit, na isolasi mandiri di jabu, manang na dirawat ala terpapar Covid di rumah sakit. Sai manongtong ma hita masitangiangan, asa tumibu salpu pandemi Covid on. Sai manongtong ma hita manjaga hahipasonta be. Ala mansai ringkot dope ngolunta i di angka na mangkaholongi hita dohot angka na tahaholongi. Ingot ma hamu angka dongan, sagodang-godangna arta, molo di bagasan parsahiton do hita, sahira na so marlapatan do arta i. Satimbo-timbona pe pangkatta, molo nunga do di bagasan parsahiton hita, sahira na so marlapatan do angka i saluhutna. Ndang tartuhor hita hahipason i. Ummarga do i sian saluhutna. Alani manongtong ma hita manjaga hahipasonta i angka amang, angka inang. Di hamu angka ruas ni huria nami na huhaholongi hami, angka na marsahit, baik angka na di jabuna be, manang na di rumah sakit, na peak di podomanna di tingki on. Parhalado HKBP Pagaran Nauli dohot ruasna, dohot ma manangiangkon hamu. Hutangiangkon hami ma hamu asa margogo mangalo sahit i. Jala hutangiangkon hami ma asa monang hamu maradophon sahit i saluhutna. Hupaima hami hamu, manang hupaima hami baritamu, naung sehat hamu sian angka parsahitonmuna be. Dihaholongi Tuhan i do hamu. Dihaholongi Tuhan i hita. Khusus tu keluarga besar Saragi, inang boru Sinaga, na marhabot ni roha di partingkian on. Ala marujung ma ngolu ni amang na taholongi i. Tolu ari do marsahit di rumah sakit. Jala tompu parlaona. Huboto hami do lungun ni rohamuna, inang, dohot sude angka ianakkonmu. Di parsirangan dohot ama na nihaholongan ni rohanta. Lumobi na nihaholongan ni rohamu. Ndang tarjalo hamu ra situasi i. Alai ingkon jaloonmu. Habot rohamu, songon i nang hami. Hutangiangkon hami ma hamu keluarga besar Saragi, asa margogo hamu mangadopi habot ni roha on. Asa margogo hamu jala rade manjalo songon i pe paetna na masa i. Tarapul ma rohamu. Tu sude ruas ni huria na sian umik 1 sahat tu umik 7. Tangiang masitangiangan ma hita sahali nai. Ai borat do angka na taadopi on. Apalagi di sekitaranta on, di Kecamatan Helvetia on. Sai borat nuaeng na masa i. Sahali nai, tajaga ma hahipasonta. Jamita di Minggu sadari on, i ma sian Psalmen 34 ayat 12 sahat tu ayat 18. Manaringoti ise do hita angka na tama di adopan ni Debata. Siapakah orang benar itu? Orang yang benar di mata Tuhan. Orang yang benar dalam Alkitab, godangan do ra jolma marpikir bahwa itu adalah golongan hamba Tuhan. Orang benar menurut sebagian besar manusia adalah orang-orang yang hidup kudus. Orang-orang yang memberi hidupnya melayani. Angka dongan, adong do tohona. Alai ndang sebatas i pemahaman, pengertian ni orang benar dalam Alkitab na naeng dohonon ni Minggu sadari on tu hita. Hamu angka dongan, Alkitab sangat jelas mengingatkan kita taringot tu aha do orang benar i. Ise do halak na benar i? Siapakah orang yang benar itu? Orang yang benar itu adalah orang yang hidupnya melakukan hal-hal yang menyukakan hati Tuhan. Orang yang benar menurut Alkitab adalah orang-orang yang takut akan Dia. Halak na marhabiaran maradophon Jahowa. Halak na mangulahon angka na nidok ni Tuhanta. Boha do caranta asa boi gabe orang yang benar? Adong dua hal. Asa boi hita menjadi orang yang benar, maka kita harus membiasakan diri kita melakukan hal-hal yang benar. Mangulahon angka na sintong. Jala na paduahon, songon dia do caranta asa digoari hita gabe orang yang benar? Adalah dengan cara menjadi orang yang dibenarkan. Lapatanna, taboto dirinta angka jolma na marhahurangan. Taboto dirinta jolma pardosa. Dung i ro ma hita tu adopan ni Debata manopoti sude hahuranganta i. Dung i ro ma hata ni Tuhanta, pos ma roham, nunga sesa dosam. Lapatanna, orang yang membiarkan dirinya dibenarkan oleh Tuhan adalah dia datang dari kerendahan hati, dia datang dari segala sesuatu yang menjadi kehidupannya secara menyeluruh di hadapan Allah. Jala dipatutoru ibana dirina di adopan ni Tuhan i. Manopoti sude hahuranganna. Dung i dia akan menjadi dibenarkan. Taingot tangkas hamu angka dongan soal dibenarkan oleh Tuhan. Masa do i menurut catatan sejarah Alkitab. Sude do hita naung mardosa. Ndang adong hita na so mardosa. Nang na metmet, anak boru, doli-doli, na matua, anak boru manang na baoa, saluhutna nunga mardosa. Semua orang telah berdosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Alai durus do mudar ni Tuhanta i laho manopot manang laho paiashon hita. Ditopot hita marhite harorona gabe jolma. Dipalua hita marhite hamateanna. Kita yang seharusnya mati karena dosa dan pelanggaran kita dibenarkan oleh Tuhan marhite aha? Pengorbanannya. Taingot hamu angka dongan. Basa-basa ni Debata do i. Taingot hamu angka dongan, ndang ala ni hasintonganta umbahen na mate Jesus. Alai ala ni angka dosanta do. Kita dibenarkan oleh darahnya. Kita ditebus dengan begitu mahal. Jadi molo taulahon do angka ulaon angka na denggan i, sian ias ni roha di bagasan haporseaon, gabe orang yang benar ma hita. Molo tatopoti sude hahuranganta di adopan ni Debata, tapatuhut dirinta di adopan ni silang ni Kristus i, jaloonta ma pembenaran sian Kristus i. Ai ndang lomo rohana mida hamatean ni angka parjahat i, hamumulak ni angka parjahat tumadingkon angka dalanna. I do na sai tongtong dipaimaima Tuhanta. Alani, gabe angka halak na marhabiaran mida Jahowa ma hita. Gabe angka halak partigor ma hita. Molo didok partigor, sian akar kata tigor, lurus. Halak partigor memandang salib Kristus, mangkangoluhon makna ni salib i di bagasan haporseaon. Ndang tarbahen hita gabe jolma partigor anggo ndang di bagasan Jesus hita. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, di ari manang di ombas na parpudi on, lam meningkat do taida angka pangalaho ni jolma na hanya mencari kesalahan, mencari kekurangan. Di jaman na parpudi on mansai meningkat do rupani hamu angka dongan, pangalaho ni jolma yang hanya mampu mengkritik. Dia mengkritik kesalahan orang lain. Dia mengkritik kinerja dari orang lain. Alai ndang adong solusi yang mau ditawarkan oleh dia. Dia hanya menggunakan matanya untuk melihat kesalahan orang lain. Dia hanya menggunakan tubuhnya untuk mempermalukan orang lain. Mata adalah alat untuk melihat, itu benar. Mata adalah alat untuk memperhatikan, menjaga, mengawasi, dan lain-lain, itu benar. Ketika kita bisa melihat, maka semuanya akan bisa kita lakukan. Ketika kita bisa melihat, maka semua akan bisa kita jalani dengan baik. Jika mata tertuju kepada kesalahan, maka kita akan menjadi hakim bagi orang lain. Jika mata tertuju kepada Kristus, maka kita akan menjadi berkat buat orang lain. Sian penjelasan i hamu angka dongan, molo tapangke hape simalolong on, mata on, holan naeng mamereng hahurangan ni dongan, mengkritik hahurangan ni dongan, berarti ndang pas dope di adopan ni Tuhanta. Kita boleh melihat kekurangan orang lain. Alai ingkon jumolo do hita mamereng hahuranganta. Unang tabereng saotik pelanggaran manang hahurangan ni dongan, alai godang hahuranganta ndang tabereng. Sala do i. Ketika kita bisa melihat dan mengoreksi orang lain, maka kita juga harus mampu melihat kekurangan dan memperbaiki kekurangan itu. Siapakah orang yang mampu memperbaiki kekurangan itu, yang mampu mengoreksi dirinya dari kekurangannya? Itulah orang yang menuju, yang matanya tertuju kepada salib Kristus. Yang matanya tertuju kepada Tuhan. Hamu angka dongan na hinaholongan, di bagasan turpuk on, taida ma tangkas parpsalmen manghatindanghon bahwa mata Tuhan selalu tertuju kepada mata orang yang benar, kepada orang yang benar. Molo didokkon mata Tuhan tertuju kepada orang benar, bukan berarti Dia tidak melihat apa yang dilakukan orang yang tidak benar. Hata tertuju na nidokna di turpuk on, hamu angka dongan, menuju tu perhatian dohot kasih setia Tuhan. Mata Tuhan tertuju kepada orang yang benar, mengingatkan kita bahwa Allah sangat terberkati. Allah begitu termuliakan dengan hal-hal yang benar yang dilakukan oleh orang benar tersebut. Lomo situtu roha ni Tuhanta mangida angka ulaon ni jolma na tigor i, mangida parbue ni haporseaon ni partigor. Na nidokna songon na di turpuk on. Allah melihat segala sesuatunya. Apakah itu yang dilakukan oleh manusia yang disebut yang tidak benar, dan juga yang dilakukan oleh manusia yang disebut orang yang benar. Semuanya terang benderang. Semuanya dilihat oleh Tuhan. Saluhutna tangkas do i di adopan ni Debata. Alai satu hal yang perlu kita catat. Sonang situtu do roha ni Tuhan i marnida angka parbue ni ngolu ni partigor. Disi do penekanan ni mata Tuhan tertuju kepada orang-orang yang benar. Lomo rohana, terberkati ibana. Dia dipermuliakan dengan angka na niula ni angka partigor i. Pemazmur mansai tangkas menuliskan mata Tuhan tertuju kepada orang yang benar, menunjuk kepada pembenaran kita di hadapan Tuhan. Hamu angka dongan, dila. Ditaringoti do tong di turpukta on. Molo taida di ayat 14, mansai tangkas didok: Jagalah lidahmu terhadap yang jahat, dan bibirmu terhadap ucapan-ucapan yang menipu. Bahasa Batak: Sai jaga ma dilam maradophon hajahaton, jala bibirmu maradophon pangkuling sipaotooto. Dila. Penekananna disi. Alai nuaeng godang do jolma na so mangulahon turpuk on. Na so mangolu di bagasan hata ni Tuhan na didokna di ayat 14 on. Ai ternyata godang dope jolma na digoari siginjang dila. Godang dope jolma na padila-dilahon. Godang dope jolma na digoari pandila. Siganjang dila, padila-dilahon, pandilat. Na tolu on ma jo. A do sasintongna alai didok B. Termasuk siganjang dila ma i. B do sasintongna alai didok C. Na padila-dilahon ma i. Asa songon na sorang roha ni sasahalak, sai songon na disanjung-sanjung ma ibana. Alai holan di pudina, holan tundal dipahata. Pandilat ma i, penjilat. Boha ma asa sonang roha ni bos on, komandan on. Boasa ma sonang rohana mangida ahu. Dung i sai hupasanjung-sanjung ma ibana. Hape holan tundal otik hupahata. Ndang tulus ibana pasahathon manang menyanjung, manang mandok angka sidohononna i tu na patut disanjung. Hamu angka dongan, jamot hita. Menurut turpuk on, jolma partigor i, i ma na boi manjamothon dilana. Na boi manjaga dilana maradophon hajahaton. Selama dia masih tergolong siganjang dila, manang na padila-dilahon, manang pandilat ninna, manang penjilat. Ndang boi dope i goaron partigor. Lihat bahayanya mulut ini, dila ini. Ketika ini tidak bisa dipergunakan untuk kemuliaan nama Tuhan. Fitnah, hoax, provokasi, boi ma dipatudu on. Karya ni jolma na so boi mangorom dila, na so boi mangorom bibir, na so boi mangorom angka hata. I ma karya ni. Anggo halak partigor, dihangoluhon do hata ni Tuhan i. Alani do umbahen na sian na tinompa ni Debata tu hita organ tubunta, ndang ditompa Debata dua dila. Piga do tahe dilanta? Sada. Berbeda halna dohot sipareon. Piga sipareonta? Dua. Aha na naeng dohonon ni Tuhanta marhite i, hamu angka dongan? Tasadari manang so tasadari i, na naeng dohonon ni Tuhan i tu hita marhite jumlah i, ia nangkin sipareon on, kuping ini diciptakan dua, sementara mulut dan lidah itu hanya diciptakan satu. Asa gumodang do hita manangi-nangi, supaya lebih banyak mendengar daripada berkata. Gumodang mambege sian na mandok. Istilah bahasa Batak, girgir manangi-nangi, bangkol mandok. Sahali nai, molo tapangke do dila on untuk kemuliaan nama Tuhan, maka segala perkataanmu, maka segala sesuatu yang diproduksi oleh mulut ini, maaf, itu pasti akan menjadi kesukaan buat orang lain. Ketika itu telah menjadi kesukaan buat orang lain, maka kita telah menjadi berkat. Alai molo tapangke do dila on, simangkudap on, bibir on untuk hal yang jahat, na mangaleai Tuhanta do hita disi. Jolma na ginoaranna partigor, hamu angka dongan, menurut turpuk on, i ma jolma na mampu manjaga dila, na boi mangorom, mengontrol pamangan on, dila on, bibir on, angka hata na haluar sian pamangan on. Jolma na ginoaranna angka partigor, sai papujipujionna do Tuhan i. Jolma na mamangke dila, pamangan dohot denggan, pasti do i pasangaphon Tuhanta i. Makana di ayat 15 didok, sumurut ma ho sian hajahaton, ulahon na denggan, lului hasonangan, jala pareak ma i. Hajahaton, na denggan, hasonangan, boi do i diproduksi oleh mulut. Ala boi do hape diproduksi oleh mulut on hajahaton i, angka na hurang suman i, angka na hurang denggan i, taorom ma i. Molo mampu hita mangorom angka hajahaton i, digoari ma hita angka jolma partigor. Ingot ma hamu angka dongan, ndang marisuang angka na denggan na niula ni angka partigor. I do umbahen na didok di ayat 16, sai manatap do mata ni Tuhan tu angka partigor, jala pinggolna tu angka angguknasida. Segala sesuatu yang dilakukan oleh jolma na ginoaranna partigor nangkin dicatat, diketahui jelas oleh sang pemilik kehidupan. Sebalikna, sude angka hajahaton na taula i angka dongan, diboto Tuhan i do i, dicatat Tuhan i do i. Ise angka na mangulahon angka na denggan, ise angka partigor, jaloonna ma pasupasu sian Tuhanta. Alai baliksa angka parjahat i, hona uhum do i di tingkina. I ma na boi hujabarhon sian turpuk on. Nuaeng tacoba ma jo mambuat unokna. Hati-hati gunakan tanganmu. Hati-hati gunakan matamu. Hati-hati gunakan mulutmu. Hati-hati gunakan organ tubuhmu. I ma unokna. Berhati-hati. Tanganmu bisa menyebabkan dunia ini hancur. Mulutmu juga bisa menyebabkan dunia ini hancur. Hati-hati menggunakannya. Unang anggo ala na tabona na mangetik on di Facebook on, manang nga di angka dia di media sosial, media sosial. Ya. Gabe akhirna sega angka parsaoran, sega negara on, sega portibi on tabaen. Ingat, sebelum engkau mengetik sesuatu di media sosialmu, di akun Facebookmu, di Instagrammu, sebelum engkau membuat konten-konten di TikTokmu, hati-hati. Pergunakan media sosial itu untuk hal yang baik di mata Tuhan. Ala penggiat media sosial do iba, adong do TikTok niba, adong do Facebook. Holan na Instagram do na so apala lomo roha mamangke. Sai nicoba do mamangke Facebook i, media sosial i untuk menjadi berkat buat orang lain. Molo unang sasaotik hahurangan ni donganmu dihatahon ho, diketik ho di Facebookmi. Sasaotik hahurangan ni amantam diketik ho di Facebookmi. Aha ma gunana i? Ndang sai sude paboaboaon di media sosial niba i hahurangan ni dongan, hahurangan niba. Ingot, jari-jari tanganmu bisa menggali kuburanmu sendiri. Ingot, perkataanmu bisa menjadi kuburan untuk dirimu sendiri. Bahaya. Apa yang kau telah ucapkan sulit sekali ditarik. Apa yang sudah engkau upload, ingat, jejak digital itu tidak akan bisa diubah. Cerdik, hati-hati. Gabe partigor ma ho nang di media sosial. Gabe partigor ma ho nang di angka kehidupan nyata. Molo nunga partigor hita, sonang ma roha ni Tuhan i mida hita. Ingot ma, molo dilehon pe tu hita handphone on, naeng do tangkas hita marhite handphone on gabe jolma angka partigor. Ahu sai lomo rohangku, sahali nai, menggunakan handphone memang menggali ilmu, mencari berita-berita, mana yang penting, yang tidak penting blokir langsung. Sipata sai olo do sahat antong rupani tu angka na hurang denggan ate. Canda bisa menjadi sesuatu yang dianggap benar, bisa menjadi sesuatu yang disalahartikan, disalahgunakan. Bisa saja. Jadi angka na so benar i tor diblokir ma i sae. Daripada masalah i baenon ni blokir. Hamu angka dongan. Jadi sahali nai, hati-hati menggunakan segala sesuatu yang kau terima dari Tuhan. Jadilah orang yang benar, partigor di adopan ni Tuhanta. Amen. Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami, mauliate ma rohanami tu Ho. Nunga marsaor hami dohot hataM na paingothon hami asa gabe partigor hami. Asa ulahon hami angka ulaon na tama marhite pamangannami, simalolongnami, organ-organ tubuh yang Kau beri kepada kami. Naeng marsangap Ho Tuhan bahenonnami. Naeng pujionnami Ho marhite i saluhutna. Dao ma sian hami angka siganjang dila na padiladilahon. Dao ma sian hami angka pangalaho hageduhon i Tuhan. Naeng ma hami gabe angka jolma na manongtong manatap holan tu silang ni Kristus. Aha pe na masa, huadopi hami di bagasan Kristus. Aha pe na naeng huula hami, mangasahon Kristus hami mangulahonsa. Amang na basa, pasupasu ma hataMi. Ajari hami mangulahon i marguru tu lomo ni rohaM. Hutangiangkon hami ma angka ruasMi Tuhan. Angka na marminggu di jabuna, na peak di podoman ala ni parsahiton, na ro tu gareja on marminggu. Asi rohaM, sai manatap ma Ho tu hami. Sai urupi hami Tuhan. Pasupasu ngolunami. Padao ma angka sahit i sian hami. Tanggal ma angka sahit i sian angka na marsahit. Tarapul ma roha ni angka na marhabot ni roha. Na niula ni tangannami pe manjadi. Sesa dosanami. Asa tama hami Tuhan manjalo i saluhutna sian Ho. Ndang lupa hami manangiangkon ruas ni huriaM na marsahit di tingki on. Amanami T. Pasaribu, naut nami di rumah sakit Advent. Amanami Nyonya Sitinjak boru Hutabarat B 5, naung mulak sian rumah sakit, pemulihan ma nuaeng di bagasna. Amanami Gimar Paung, pemulihan di jabuna. Dohot inang Nyonya Gimar Paung boru Dolok Saribu. Nyonya Hutabarat boru Hutauruk, na pemulihan di jabu. Nyonya Marpaung boru Manik, na pemulihan di jabu. Songon i nang amanami Marpaung. Naposom Sintua boru Nainggolan. Dohot lumobi ma inanami Nyonya Saragi boru Sinaga. Na marhabot ni roha i Tuhan. Apuli ma keluarga i. Urupi angka na marsahit. Pamonang nasida saluhutna. Lehon hahipason. Amang na basa, sahat di Ho ma daging dohot tondinami. Mangasahon Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami di adopanMu. Amen. Tapasahat ma peleanta tu Tuhanta, marende ma hita sian nomor 262 ayat 1 dohot udutna. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasa na Artaku hupasahat i tu Ho, na so sadokku. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sada on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu na sian Debata Amanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen.